gishaa hundaan kabiyyoo caaqsamaa koo isin godhaa waawanaan hinkirikka higgode kabal'oode minees hinkirinkaa ka ol higin asooda caaqsoo gitemaa wagaanis zimmatem ebar leukkisees ebar leukkisa yoo isin godhaa koo gitin ihoon ebar eesi golas neestaa damayin komoo yakkan xamme choron haaqsoo gitin hikken ka gitinin hundichum Kristos imanin guddoomsin haramaa gitime kororwesh amanat mulin komarten mul ulino malayo Igudol niyannoy amanata kun Yesusun yejisa igudol hikona heo Yesusin tabkasa higisa araqawulam be'en amanninom Yesus namgo moyoyita afukkenaan chundam mahimna kubanis kuralo yistika itufol bikin mahabbeyu bitol gaggisa wita Yesus gejiso mahim intanen itenganto moyita Isso bikinani ono kromo amanat bikina iko isundicho Agoi fitso gamba yokenan chon anguno moyo mayutaneni Istefanos bikin ida ullane kini kasakwan hori kisundisa Andreas bikin ida ullane asbaya tubuya tollan kashakois Petros esam Rome ullan asbaya tubuy itom tollan kois Paulos odim Rome ullan asbaya tulam tollan kashakois Yaaqoben esam Iyerusaleman asbaya tulam duran kashakois Yaayakoo yami hollakoo yami jorshan shakkoo yam iyyaqitois Maatiyaas esam Itoophiyaa ullan asbaya tulam itom shakkois Marqosen esam Gibx ullan asbaya tulam tollan kashakois Maatiyoosen odim Itoophiyaa ullan kini qasakkoan foorimi kikkisa meedu Ramma meedu Oromo kaisoo bikkina ikka hikkoisa Ximaatoos mootummaan Efesoon hundanii kini qasakkoan ittiin beekis dhammaqaachuun isin as kuronanii kara caleen gaanchuu rakkois Filiphoosen samiin Afrikaan kawangee mashka'e saqalakkois fitfitit uyyam Foren kishititoon issuu gaguubbitois meedu kuraammaa meedu Oromoo kaisoo bikkina ikka higissois mattokol hundanii afukeennaa ijoollee Honga Upoves. Barnabas esam Rome hoddolle Qesaariyaa shakkois. Barchemi deeline issito beetolle ka wengel bikkina jamjambe sakkois. Luqqaasen Giriikan wengel waayyaatona majoolleen baxoonne ittom shakkois. Lombadillanne kaa shararsiitti deebee sholle dhooyyame iyyaqqitois. Meedu kuraammaa meedu Oromoo kaisoo bikkin ikka hikkois. Maal hawaawit uyyuu. Folle kudonsida Yesus bikin gana gabonjitos. Simeone esam wengel waayyaatona la'ambe ullan ittin beekis sabat uyya xeebelooyya sagadhan qafisseen imaad geetto isaa saayidha yakkonam siiddeena dillanoo sabba Yesus bikin summatto isaa soodoo yitoon sooren kululleetin gatisaan sagara ullundina fissois meedu kuraammaa meedu Oromoo ekkan kakam hundan xanta higgois maalalaa higilmees ol mulleek mayyoomoo maassaamu ba'oogeen iimaan godukeen Iyesuus abbaayyum Yaaqoobe beesan hundat mine kene qasakkois awwanaan cu'annisen wingeel tokkichafaa lommannaa lihukkis eedoon ammannaanek meedu kuraammaa meedu Oromoo afun beey hundanne alallaatuttannee kaisuu bikkinaa hinkedu guulloomoo Ehane amanat gosa belas ka Yesus bikin amanat polis. Erfo aken indam muakui hundam kaanmen ketagatu belas. Ehan ku amanan ka Yesus bikin ka hundam tanta. Erdanam ulmaten etlore ka ullu doit ta posida. Arak kennan chukanancha karancha nancha ulmancha. Amat vecha mutoma annat yorecha letacha makarancha. Eundam tanta Yesus sik geechiso tanta. Arkabanyam ani meeke dhowwe afoo keennaachon Yesus geechinsee amma nanum Yesus sholleen sombees inkid gundaayoomman. Matmat keenyek wadam
manjweti kala waru kori yentada mara waru konne mo uku yonguk kaunan taleha gurupin kuraka katoka uluwil gatin kera min lopa gundan di hok hawash kore korori disaka ke kera mula ayye bandisoko matwash ba isoko Jesus yukra dicin mako amatna tkenok ayami yukra kesani illa ge budako adin batanowi afutayo beyiz adin sersa bolas kinam balafako akam bebe ohar ikam sketo har injajle semen kunan tambanafa ehar mai homo yukoi ma obes wadane ke obes gasa matosh kurako haulan bele kachu wawolani isuwin ihois kesam matang kurako ukarin buye matosh nenes kada amanat beikam amanat sumiyena tale sinena ibukar kashin sebukar angin yinomoy yos kudichintanda iholu mundami sara yinomoy Jesus warin konton Jesus adillan Yesus adil wadam angine itu bakison Yesus adil wadam angin itu bakison